Chini lukurokno belai khe khakchangma yapharo, tai tongthokma yapharo. Tini 118 tomo chini Maharaja Bir Bikramni birthday, birth anniversary. Abo chini identity, chwng belai khe chwng mane proud feel khaio je chwng chini jug jugni Maharaj chini guardian hisabe tongo. 180, 184 bokhorni chwng kaisa oro rajotwo tongmani. Hwnkhe chwng kaisa chini history o chwng belai khe rich history. Hwnkhe abo belai khe chwng sara prithibi o chwng bokhorok tisagwi chwng mane proud feel khai mano je chwng kaisa raj poribar o chini chwng tongo. Kunu kunu jaga o, kunu kunu desh o to amo borok aswk amo kwrwi, chwng to second largest chronicle kingdom of the world sana thangkha hwnkhe Japan ni pore chwng. Hwnkhe boni bagwi chwng kha khulogwi omo hai din kaham no chini bubagrani je birthday, abono chwng birthday anniversary no chwng celebration khaina nango. Chini Tiprasa rok chwng kunu kunu jaga o chini poribar o bo chwng mung kongsa sogwi phano chwng chini bwkha bai chwng bono dupkathi kongsa sogwi phano chini bwkha bai chwng abo celebrate khaina dorkar. Abo chini identity, abo chini dophani identity. Omo suru chini vote bank ni simi ya. Actually, omono twiwi kunu kunu jaga hwnkhe vote bank khaio, sana thangkha hwnkhe bibhinno political colour no twiwi chwng, kintu chwngno chwng kha khulogwi hamjakna nango, bwkha khulogwi hamjakna nango. Chwng kaisa chini itihaso, chini raj poribar ni, chini bahan bwthwi ni borok chwng Tiprasa rok. Tabuk hoito jug alada poriborton wngwi thangkha, abo alada, kintu kunu ek somoyo chwng prithibi o raj khai tongmani chini raja tongo. Chini srisiti o chini dangwima dangwipha theke chini nijoswo kanmung tongo, chumung tongo, chini chamung tongo. Bini bagwino chini tangmani porjonto daborok hinwi se tongjago. Mane bibhinno dik dige chwng mane sobbota jogoto chwng onek bosor, hajar bosor dhore chwng tongo. Kintu abo jagao chwng tabuk khe kisa kosor kha. Chwng sio amo bo je 1971 sono Bangladesh sristi wngmani poreo East Pakistan jokhon Bangladesh wngwi thangkha, aphuru chwng Tripura aro part bagwi bakjagwi thangkha. Ese chwng tabuk nugwi tongo abono as a result hisabe. Tabuk nugwi tongo aro Tripura tongo, Riyang tongo, Chakma tongo, Debbarma tongo, Jamatia tongo, ayang Bangladesh o. Haiphano borok tabuk, borok ayang Tiprasa rok bo mohai dinono chini je Maharaja Bir Bikramni je birth anniversary no borok bo palago, ang bai kok kwrwnglaijak borok bo, prai somoyo borok bo tongthokjago, aro je chini bubagrani abo khe. Tai kaisa hwnkhe chwng oro dui part phano kintu khale thansa borok bai. Omo hai kheno chini abo agini history o naikha hwnkhe chini abo kingdom ni je abo bhugolik obostha naikha hwnkhe chini belai kotorma se. Tabuk se amo kisa, amo kisa, amo kisa khakjak khakjak twi Tripura chikonsa wngwi thango. Hai phano chwng chini je dophani chini raja tongo, chini sobbota jogoto chwng phaijak, chini srisiti tongo, chini tangmung tongo, chini kanmung tongo, chini chamung tongo, chini somosto kisu tongmani bagwi chwng bokhorok tisagwi gorbo khai, proud khai joto Tiprasa rok chini Maharaj ni birth anniversary, death anniversary no chwng palnani bagwi ang jotono koimung yapharo sara Tripura ni hasteni chini Tiprasa rokno hambai.